Buenas. Aquí hoy voy a proponer un leve ejercicio, un simple trabajo, recomendable para todas las noches, y va a ser un gran aliado para problemas del cuello, problemas de hombros, problemas de brazos, y de una forma muy silenciosa, por llamarlo así. Puesto que parece que no tiene nada que ver, y sin embargo es completamente relacionado, y es el tema del bruxismo. Es el tema de apretar los dientes por la noche, algo muy común en todas las personas. Hay gente que incluso no solo aprieta, sino que mueve, reventando así las piezas dentales. ¿Cómo podemos hacer? En las farmacias, los médicos nos venden mucho las férulas de descarga. Estas férulas vienen estupendamente para no romperse las piezas dentales tan rápido. Pero sin embargo, continuamos apretando todos los días. ¿Qué puedo hacer para dejar de apretar? Bien, pues un simple trabajo de Qigong junto a fisioterapia puede ser bastante efectivo conseguir una relajación de nuestras facciones de la cara, y que durante el transcurso de la noche sea menos tiempo el que estemos apretando los dientes. Yo lo pruebo principalmente por mí, es bastante efectivo. Pasamos a las... Comenzamos juntando las palmas de las manos, flotando, buscando el calor en ellas. Y ahora, bajo los pómulos, en los músculos maseteros, estiramos hacia abajo, bajando bien por toda la mandíbula, todos los carrillos. Posiblemente pueda molestar un poquito. Flotamos otra vez. En segunda parte vamos a abrir la boca, vamos a intentar cerrarla, pero le vamos a poner un tope, vamos a estirar de nuestra mandíbula buscando el trabajo contrario. Es decir, vamos a hacer el esfuerzo de intentar cerrar algo que no podemos. Y masaje. Ahora es posible que notéis la cara un poco rara. Notéis ahí ese calor, ese trabajo sobre esa musculatura. Bien, pues realizando ese trabajo todas las noches, podemos a lo mejor, pues simplemente a lo mejor de 6 horas, a lo mejor dormimos, pues apretar los dientes tan solo 2. Al día siguiente lo podremos notar simplemente a la hora de hablar, a la hora de comunicarnos, a la hora de que nuestras facciones de la cara estarán bastante más relajadas. Y las tensiones del cuello, espalda, mandíbula, como que también. Un saludo y espero que vayan bien.